Ŋa Kante la fansoolu bee kontoŋ jaŋ, ŋa Muhammad Kante faŋ kontoŋ, a niŋ a teerimaa meŋ keta n faŋo doomaa ti, Yaya Saɲaŋ. N be duwaa la fo Ala si i kanta, Ala si i tanka ka taa a ma aniŋ n na baroo. I la dookuwo, Alamaa sooneeyaa la i bulu. Niŋ i ye kii dookuwo miŋ na dipitee buŋo to, i be a ke kaŋ a ɲaama. Alamaa i la dookuwo sooneeyaa la i bulu, jaatakendeyaa kono aniŋ siimayaa. N ŋa ali bee le kontoŋ cew, musu kafuriŋ kee, dindiŋ keebaa. Ali abaraka baake, nte le Aja Mama Sonko le. N faamandiŋo keta, n faamata ɲiŋ forumoo to baake. N baariŋkeelu mennu be jaŋ, ŋa ali bee le kontoŋ cew aniŋ diŋolu. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋmaa le, Honorable Omar Boni. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayira kono, Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deema la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Fitinoo miŋ be bankoo kaŋ, konnanteyaa miŋ be jee, waaliyo miŋ be jee, Alamaa Ala ye a daŋ, Alamaa Ala ye a baŋ, Alamaa Ala ye ɲaatonka kendoo dii n na, a ye bad leadership bondi jee. Fitinoo miŋ be bankoo kaŋ, bad leadership le ye a saabu. Ɲaatonka kuruŋolu le ye a dundi jee, puru itolu la interestoo kaŋ, puru itolu be siikuu la ɲaameŋ, aniŋ i be bambanne la siiraŋ kaŋ ɲaameŋ. Woto wo maŋ ke ɲaatonka kende ti. Wo le naa ŋa miŋ tandi, wo le Adama Barrow is not a good leader. A good leader must prepare to face the challenges. So Adama is never prepared to face the challenges. Adama nene buka koleyaa faŋo, komiŋ bankoo be koleyaariŋ ne, batu ŋa miira, n be a challenge ɲaadi le, n be a face la ɲaadi le, puru a ye daŋ. Adama buka i miira wo la. Ɲiŋ koleyaa be bankoo kaŋ, a be daŋ na ɲaadi le, nte be miŋ ne ke la nuŋ, n be muŋ measure taa la puru ka a ke ɲiŋ koleyaa ye daŋ. Adama buka i miira wo la. So Adama is never prepared to face the challenges. Adama ka challenges ɲolu fili jee le, i bi taa kaŋ doroŋ bankoo be tiɲaa la, a be kasaara la. A jiibee ka ɲiŋ kodoolu miŋ fo, i ye ɲinnu miŋ bee donto. Adama Barrow la mansakundaa ye jelu le donto bankoo la kodoo to? A taata fo how many billion i ye miŋ donto? Miŋ nene maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, billioŋolu le, i ye wolu le donto, i ye wolu le donto i faŋolu ye, ka koridaa niŋ motoolu saŋ, ka kodoo bankoo la naafuloo tiɲaa. Adama be deeriŋ tek, a be deeriŋ tek, kodoo be tiɲaa la doroŋ, kodoo be tiɲaa la doroŋ. Bari a faŋo be a kono le, anduŋ a niŋ i bee denta a la le, wo le naa a be deeriŋ. Kante la fansoolu bee kontoŋ jaŋ, ŋa Muhammad Kante faŋ kontoŋ, a niŋ a teerimaa meŋ keta n faŋo doomaa ti, Yaya Saɲaŋ. N be duwaa la fo Ala si i kanta, Ala si i tanka ka taa a ma aniŋ n na baroo. I la dookuwo, Alamaa sooneeyaa la i bulu. Niŋ i ye kii dookuwo miŋ na dipitee buŋo to, i be a ke kaŋ a ɲaama. Alamaa i la dookuwo sooneeyaa la i bulu, jaatakendeyaa kono aniŋ siimayaa. N ŋa ali bee le kontoŋ cew, musu kafuriŋ kee, dindiŋ keebaa. Ali abaraka baake, nte le Aja Mama Sonko le. N faamandiŋo keta, n faamata ɲiŋ forumoo to baake. N baariŋkeelu mennu be jaŋ, ŋa ali bee le kontoŋ cew aniŋ diŋolu. Assalamu alaikum. N be duwaa la fo Ala si. Kante la forumoo moolu, ali saama. Ŋa ali kontoŋ, n be duwaa la fo Ala si tebeŋ kamboo sabatindi n na patiyo to meŋ keta UDP ti. Alamaa kayiroo jamaa be Ala bulu, Ala ye a dii n na. Ablaye Ceesay, ŋa i kontoŋ niŋ forumoo moolu. Bakary Njie, ŋa ali bee kontoŋ, ali bee be kayiroo to, korita na ka ali la duŋ. Motoolu samba naŋ wo le ɲaama. Ka taa i niŋ compagnie ka illegal negotiation ke, department o, institution la kuwo, institution miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ a faŋo ye le, wo le mansakundaariŋo ti tundoo to. Ite niŋ compagnie ka taa ka discuss wolu la kuwo la. I ka wolu la too use. Anduŋ wolu maŋ i kii, niŋ wolu maŋ feŋ kacaa, i niŋ i la CEO maŋ feŋ kacaa, i niŋ kansuloo maŋ feŋ kacaa. It's against the law. It's illegal negotiation. Miŋ ye a loŋ ko Sheriffo Sonko ye a faŋo soroŋ ne. Ali maŋ a loŋ ko a ye a faŋo soroŋ ne. You have an agreement with those people. Fo ali la documents o taa ali ye a landi. Wo agreement document fuuriŋo. Biriŋ ŋa a je ŋa miŋ ke i ye a loŋ ne baŋ. A ka miŋ fo ko UDP kansuloolu maŋ soŋ ka ɲiŋ motoolu taa noo. N te motoolu taa la noo. A tara m maŋ documents o je. Nte le funtita forumoo kono n ko ɲiŋ motoolu miŋ ye a loŋ ko i naata saayiŋ, m maŋ a loŋ Sheriffo ye i samba daameŋ. Ntolu le ŋa clearance o, a ye n na kodoo seyindi n na. Ɲiŋ diyaamoo sitata wo le ɲaama. Saayiŋ compagnie kee be a suu la. A naata muru moolu kaŋ. A ko ŋa ɲoo maakoyi. N ko a ye ko ntolu maŋ tara moo maakoyi la. Miŋ ye a fo n ye, n ko a ye ntolu maŋ tara Sheriffo maakoyi la, m be West Coast le maakoyi la. Ntolu be West Coast le maakoyi la. Nte Sheriffo maakoyi maŋ tara wo la de. Bari m be West Coast wo maakoyi la le. West Coast niŋ i suulata motoo la, niŋ ɲiŋ motoo resign i bulu jaŋ, n si i taa noo le. Bari CEO niŋ a la dookuwo, a niŋ a la kumbete, a niŋ a la londoo, a niŋ a la procurement officer, i naata ka ɲiŋ compagnie kumandi, i niŋ i naata sii ka ɲiŋ agreement documents o taa ka wo landi kara la, i niŋ Sheriffo ye miŋ ke. I ko i be motoolu saŋ na le directly, niŋ compagnie te motoo waafi la, i ye i la motoolu tu jee. Compagnie kumboo taa. Miŋ faŋo taa mu compagnie ti, wo kamfaata wo seeta a la Gambia counterpart. A ye wo le kii naŋ council, wo le niŋ council labanta ka discussion o ke. Council insista. So i naata motoolu waafi i ye directly. Biriŋ CEO niŋ i kataata fo i pareeta, CEO ko i ye ntolu te decision o taa la noo, council le ka decision o taa. I naata programme o ɲiŋ samba ntolu kaŋ. Sheriffo Sonko sembe te a la. Ali se wo loŋ jee, chairman o sembe te a la. Biriŋ i ye decision o murundi naŋ, Sirifo Sonko ka kansuloolu jeŋ ko, a ka a fo ali diyaamu kaari niŋ kaari, ali a fo i ye maakoyi puru i si soŋ ɲiŋ motoolu ŋa a saŋ. Because ntolu le ɲanta sii la a kunto ka decision taa ka a fo ŋa a saŋ, wo n kana a saŋ. So biriŋ n taata wo meeting dulaa, n taata caucus meeting wo la. N be meeting dulaa, moolu ko n taata a la. Ɲoo saboo siyaata, n ko i ye ko saayiŋ ŋa taa ŋa CO niŋ a la moolu ɲininkaa, i niŋ ɲiŋ labanta ɲaadii le. So biriŋ ŋa ɲiŋ bee ke, n taata CO niŋ a la moolu ɲininkaa, i naata a tandi n na ko no, motoo ɲiŋ saayiŋ direct n be a saŋ na le. Bari ɲinnu ye miŋ bee fo n te a saŋ na wo la. Saayiŋ ŋa ɲiŋ compagnie boyindi le, fo compagnie ko ŋa i maakoyi, ŋa domandiŋ lee jee. So i niŋ compagnie agree ta 12.5 million la moto sewo bee. You understand? Ok, n naata DF ɲininkaa fo ɲiŋ kodoo be joo la noo, DF ko a be joo la noo, n ko woto saayiŋ ŋa motoolu taa nuŋ. Bari Sirifo Sonko kuwo maŋ a tara ntolu ŋa motoolu taa de. Bari Sirifo wo la agreement o, ŋa wo paa kara la le. So Sirifo la londi nte yankoolu fo Lamin Touré. Lamin Touré, Sirifo be teŋ ne. Sirifo fo paree niŋ tuluŋo office o kono de. Ali ka Sirifo saɲoo wulindi. Moo si Sirifo Sonko tomboŋ, i ke ka a ke chairman o ti Brikama Area Council koteke. Wo ne be happen na. Sirifo siifaa nene te soto la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Adama Barrow siifaa nene te soto la ɲaameŋ, Sirifo Sonko siifaa nene te soto la wo le ɲaama. Sirifo niŋ Adama Barrow bee taara bulu kiliŋ. Atolu maŋ a loŋ, ite ka diyaamu. Lamin Touré, ali moolu bula, Brikama Area Council, ali i bula. Sirifo ye disorganisation o miŋ dundi Brikama Area Council, a semboo baata le. Sirifo ye big conflict le dundi council teema Brikama Area Council. Council maŋ ɲoo moyi noo. Bari thanks God, m be Ala tentu la, m be kiilaa jayi la, Ala ye a tinna, Ala ye m maakoyi, UDP council succeed ta. UDP council succeed ta. Kaatu i ye dookuwolu ke i la tundoolu to le. Haa, i ye dookuwolu ke i la tundoolu to le. Sirifo Sonko. Sirifo Sonko, Lamin Touré, ali sabari, atolu maŋ a loŋ. So kuwo be laariŋ teŋ ne. N maŋ lafi ŋa duŋ Sirifo la kuwo kono baake. Bari n ka campaign le batu Sirifo Sonko ye. Niŋ campaign o siita NPP ko i ye Sirifo Sonko le tomboŋ, wo tala ali be a loŋ na. N lafita miŋ fo la Lamin Touré jaŋ. Sirifo Sonko, a la disqualification o wo le mu a ye miŋ ke Brikama Area Council aniŋ Wandi Musoo. Wo ye Sirifo disqualified le automatically. Niŋ ite mu misilimoo le ti, i mu moo kendoo le ti, Sirifo la wo daaji kontaŋyaa faŋo dammaa dammaa ye Sirifo disqualified le. Bari niŋ i ye a je NPP ka loo bii, ali ka ɲoo saba Sirifo Sonko la, a bi naa la jee le, a ti naa jee, a bi naa la jee le, a ti naa jee. Because ali la daaji kuwo be wo le ɲaama. Niŋ i daaji kuwo be ɲaameŋ, i be soŋ na wo moo doo daaji kuwo be ɲaameŋ, a ye tara i ɲaato wo ɲaama. Bari niŋ i daaji kuwo te wo ɲaama, i te soŋ na. Moo si duŋ ɲiŋ masiiboo kono, ali ka alikolu tambindi. Ali a tambindi, ali be n tara la jee le. Ali a tambindi, ali be n tara la jee le. Niŋ a be dookuwo la, a be koyi la ali la le. Haa. Domandiŋ doroŋ, niŋ n be bo la office o to, n be kumoo miŋ bee fo la Sirifo Sonko la kuwo to, ali be a moyi la le. Sirifo Sonko, moo si wo ke la office o kono koteke? I ye a miira atolu ye a loŋ ali ka miŋ ke. Sirifo ye scandal miŋ ke Brikama Area Council, abuse of office. Moo maŋ ɲaŋ na ke la moo ti miŋ dunta wo malu siifaa kono. I ka naa public office ɲini koteke, sake ka taa loo campaign o la, election o pour campaign o, ka diyaamu banku diŋolu ye i lamoyi la. Sirifo Sonko. Sirifo Sonko niŋ Dou Sanno loŋ daaji kuwo kiliŋo ti. Dou Sanno maŋ ɲaŋ na loo la in public, a ka a fo moolu ye teŋ, teŋ, teŋ. Ŋa a la audio lamoyi le, Dou Sanno. Dou Sanno ko, UDP nkoolu minnu be Seetaana noo kaŋ, Ibuliisa noo kaŋ, haa, wolu le ka a fo Ousainou Darboe maŋ ɲaŋ na i danku la Adama Barrow la. Dou Sanno maŋ ɲaŋ na Ibuliisa niŋ Seetaana kumoo fo la jee. Dou Sanno ye jee noo le ke jaŋ fo a ye Wandi Musoo call, a maŋ maabo. A ye Wandi Musoo call jaŋ ka a fo a ye ko, haa, mene, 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 i ɲanta wuli la le mene, because, you know, Pa Modou Bojang be kuu doo le fanaŋ funtindi kaŋ koteke, a lafita moolu too tiɲaa la. Musundiŋ ko a ye ko ɲaadii, a ko a ye, you know, paa ye a loŋ, ma i la mobile o, m maŋ a loŋ paa ye a soto ɲaadii le, fo ite le ye a dii a la, m maŋ a loŋ ɲaadii. Bari miŋ bi jee doroŋ saayiŋ, i be wuli la le sooma ŋa taa, i taa i ye lawyer taa, i ye a fo lawyer ye i la mobile o suuɲaa le. Musoo ko a ye kodi te nte bulu. A ko a ye ko kodi joo te ite kaŋ, wo te ite la karoo la. Wo doodoo maŋ ke ite la haajoo ti. Kodi joo, lawyer, everything, nte be wo bee ke la le. Bari taa Pa Modou samba doroŋ. Dou Sanno la wo comment with that lady ye a tandi ko a niŋ wo musoo be, a ka Wandi Musoo tuluŋ ne. Dou Sanno ye a bee ke Wandi Musu Janoo dammaa le ti. So niŋ Dou Sanno ka loo a ka a fo Gambia diŋolu ye ko, walla UDP nkoolu ye ko, niŋ miŋ be Ibuliisa noo kaŋ, walla i ka i lamoyi i be Seetaana la miiroo bulu, walla ite mu Ibuliisa la moo le ti. Woto wolu le moo siifaa le ka a fo Ousainou Darboe ko i maŋ ɲaŋ danku la Adama Barrow la. Dou Sanno ka wo fo moolu ye. Dou Sanno be looriŋ Ibuliisa la keebaaroo kaŋ. Dou Sanno maŋ maabo, a be diyaamu la telefonoo to, moo bee tuloo be a la. A be dewuriŋ, a be silariŋ. A be a fo la musundiŋo ye, haa, n ɲanta Pa Modou samba la le, i ye a fo i la mobile o le suuɲaata. So look at this. Wo moo nooriŋ siifaalu, wo moolu miŋ ye a loŋ ko they are dirty. Wolu si tara noo bankoo la public position o to? Dou Sanno wolu. Those people are dirty. Wolu maŋ ɲaŋ na loo la in public ka diyaamu banku diŋolu ye pour ŋa lamoyi la. So, Dou Sanno wolu niŋ Sirifo Sonko wolu le be level kiliŋ. Sirifo maŋ feŋ tara, a maŋ tara Brikama Area Council feŋ na fo tuluŋo. Ali ka a fo le ko a kana loo ka contest in West Coast Region. For what? Competing for the chairmanship in Brikama Area Council? No, it's forbidden. Wo mu forbidden ne ti. Sirifo maŋ qualified le ka loo. A maŋ qualified. Bankoo la luwaa. a be a qualified la ye, NPP la detiyo, deti NPP ko, ate le faŋ ko NPP noota le, a detita le. Operation Clean NPP, atolu le a fo, moo maŋ a fo de. Ali ko party le detita, yes, party detita, so proof soto noo le. Because jeenoo niŋ tapaleyaa niŋ faniyaa niŋ wuliyaa bee ka fo NPP le kono. Fo i ka ɲoo samba police jeena kuwo la. Fo i la ɲaatonkoolu ka funti ka jeenoo emphasize. Fo i ka musuwandi musoolu koli ka a fo i diyaata le. A ka ke NPP political party dammaa le kono. Woto niŋ ali ko a detita, a detita le. Sheriffo Sonko le ɲanta taa la palaasoo ɲiŋ na West Coast. A be moolu tara la jaŋ ne. Moolu ye i la office dii i la. Fo ali maŋ a loŋ ko Sheriffo ye office le abuse. Sheriffo ye office la semboo le taa, a ka a use, ka wandi musoo travelindi, ka taa ka a tuluŋ, fo a ka a fo a ye niŋ i travel ta i be konomaa la jee le. Ɲiŋ ne ɲanta ka bo la ɲaatonkoo daa kono. Moolu la office, Sheriffo nene jamaa le taamandi ɲoo jaŋ. Sheriffo faŋo lafita taama la, a maŋ taama noo, a taamata i naata a deport. Miŋ na ye a deport, a lafita muru la, a maŋ muru noo. A be driving ne la bank. Drive wo le maati. Niŋ i ye palaasoo dii ite la, UDP ye palaasoo dii i la, i ye a ɲandi a faŋo to. I ye palaasoo dii a la. Wo palaasoo semboo, office la semboo. Sheriffo Sonko ka a fo musoo le ye ko m be i taamandi la le. Bari i diyaa baata le. I ye i faŋo muta le. M be i ke la tenteŋ ne. Niŋ i taamata i be konomaa la jee le. Wo moo siifaa le ɲanta loo la bankoo ɲaatiliŋo la. West Coast a ka ka palaasoo ɲiniŋ ŋa a dii a la. Lamin Touré, i ye a miira ali ka a loŋ ali ka miŋ fo. Lamin, ali kana Sheriffo ŋayibe. Lamin Touré, ali buka Sheriffo maakoyi, ali ka a ŋayibe le. Ali ka Sheriffo laŋ kenema le. Sheriffo maŋ tara dookuu la Brikama Area Council. Ɲiŋ dookuwo miŋ bee ka ke, m be a bee bondi la ali ye ɲoo to kiliŋ kiliŋ. Niŋ kampeeɲoo siita, m be a bee bo la ali ye ɲoo to kiliŋ kiliŋ, ŋa a landi ali ye. I ka a fo moto kutoo miŋ naata, moto kutoo. Moto kutoo jamaa le Sheriffo ye miŋ sii Brikama Area Council. Sheriffo ye ɲiŋ motoolu samba naŋ ɲaameŋ, i ye a loŋ ne. Sheriffo ye ɲiŋ motoolu taa le, a naata i samba, a maŋ feŋ fo Brikama Area Council ye. Aniŋ i taata illegal negotiation la. Wo le naa ka a fo moolu ye ko, biriŋ nte be taama la Brikama Area Council maŋ n samba. Brikama Area Council te i taamandi la, because i niŋ i maŋ feŋ kacaa. Department o te i kii la, i maŋ i dépense. Department o te i kii la, i maŋ i la per diem o dii i la. Bari Brikama Area Council maŋ Sheriffo Sonko kii. Sheriffo niŋ ɲiŋ company discuss le, i taata i ko a ye ŋa taa, ŋa i samba, i ye taa motoolu jiibee China. Walla interest o kaŋ. A taata a ye ɲiŋ motoolu laa Brikama Area Council la baajoo keebaa. A naata ŋa ɲaa kaasa la sanji kiliŋ. Kaatu n suulata agreement document, document o miŋ suulata a la, a maŋ wo bondi. Wo le mu a niŋ ɲiŋ company ye miŋ agreement sign, miŋ be a tinna Brikama Area Council be motoolu taa la. Ŋa noo ka wo le, a maŋ a bondi, ŋa ɲaa kaasa la fo sanji kiliŋ. I ye a loŋ Sheriffo Sonko niŋ ɲiŋ la agreement o, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ motoolu, ntolu be ɲiŋ doolu la, m be i taa la by contract le la. Niŋ ŋa i taa by contract la, niŋ i be tara la dookuu la for 3 years, we gonna pay them more than 35 million Gambian dalasi. Motoolu te ke la n taa ti, wo koolaa ŋa naa sii niŋ i naa discuss. Fo ali be motoolu waafu la, i ye ali sign baŋ. Wo le mu Sheriffo Sonko niŋ ɲiŋ la agreement o ti. Biriŋ ɲiŋ lonta, council wolu kijoo le ye fara ko yaara faŋo Sheriffo kana dundi problème o le kono. Kaatu hani ɲaamaatoo te wo ke la. Adama Barrow be ɲaameŋ exactly Sheriffo Sonko be wo le ɲaama. Dookuwo miŋ bee ka ke Brikama Area Council, Sheriffo Sonko a nene maŋ dookuu samba naŋ Brikama Area Council. Fo a be ke kaŋ ne, fo a maŋ tara ke kaŋ, Sheriffo Sonko buka wo monitor, a buka follow up. Ka a fo ɲiŋ be ke kaŋ ne, walla ɲiŋ te ke kaŋ. Ali ye a je le paafoo miŋ be Box Bar. Nte le taata council la forumoo kono, n ko i ye paafoo miŋ be dookuu kaŋ Box Bar, a maŋ tara taama kaŋ. A stop ta le. Contract o ŋa a dii miŋ na, contract maanoo maŋ tara dookuu kaŋ. Anduŋ contract maanoo maŋ tara dookuu kaŋ, yaara la contract o faŋo long overdue ta le. So moo doo bi jee wo maŋ understand ko ɲiŋ contract o be ke kaŋ, n ko a ye ɲiŋ contract o maŋ tara taama kaŋ. Council faŋo ye contract o taa, contract maanoo bulu sign because a maŋ tara taama kaŋ. Bari Sheriffo nene maŋ comment wo la ntolu la forumoo kono. Niŋ ali ye Nana Johnson na siloo jiibee, a stop ta le, a maŋ tara dookuu kaŋ. Sheriffo nene maŋ muruŋ council kaŋ ka a fo i ye ko ɲiŋ dookuwo stop ta le, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye a tinna a stop ta, pour ŋa meeting o kumandi a la, ŋa a ke. So, wo siifaalu, Sheriffo ɲanta wolu bula wolu noo kono, ka a je ko i maŋ tara taama kaŋ, a ye follow up ke a la, a ye ntolu kumandi ŋa sii ŋa meeting. Bari contract olu ka dii le, i buka complete, Sheriffo ka tara deera, a buka feŋ fo council olu ye. Ntolu le be wo je la n faŋo ye ŋa diyaamu a la. Sheriffo si capable noo, i ye a miira ali ye Sheriffo Sonko kalaŋo loŋ. So, Sheriffo ka taama Brikama Area Council ɲaameŋ. A bi jee ɲaameŋ ka i paree ka domoroo ke, ka bula musoolu noo kaŋ. Adama Barrow be wo le la in central government. Adama Barrow, niŋ i ye a jiibee central government, dookuwo miŋ bee be keriŋ, Adama buka a follow up. Adama buka bula a noo kaŋ. Adama buka create, dookuu create. Adama dookuwo, a la moolu le ka dookuuriŋolu faŋo create, dookuwo ka naa tara keriŋ. Adama nene buka wo dookuwo follow up. Fo a be taama kaŋ ne, fo a maŋ tara taama kaŋ. Fo a tiɲaata le, fo a maŋ tara tiɲaa kaŋ. Komi Yaya Jammeh ka miŋ ke. Yaya Jammeh ka taa dookuu dulaa to le, ka taa site visiting na le. Ka a jiibee dookuwo ɲiŋ fo a be ke kaŋ, fo a te ke kaŋ. Niŋ a maŋ tara keriŋ, a ko i ye ko a maŋ tara keriŋ. Niŋ a be tiɲaa la, a ko i ye ɲiŋ maŋ beteyaa, ali a dadaa kuu. Yaya Jammeh ka wo ke le. Bari Adama Barrow ka ɲinnu bula wo le ɲaama jee wo ɲaama. Dookuwolu te ke la, dookuwolu be naasiriŋ, dookuwolu te complete la. Moolu la contract o be expire la, moolu la naafuloo be tiɲaa la jee. Niŋ ali ye a jiibee, Road Authority ko, i maŋ i invite. Ɲiŋ si, Coastal Road siloo be dookuu kaŋ. And Road Authority le mu Gambia la road, sila dookuulaalu ti. Miŋ ye a loŋ ko contract maanoo maŋ ɲaŋ na tara la sila dookuwo la jaŋ, Road Authority maŋ involve. Bari i maŋ i invite, i maŋ taa jee, i maŋ inauguration, i maŋ feŋ fo i ye. So Adama ye contract o dii Sénégalais la wo le ɲaama. Wo le be a dookuulaa diyaata i ye ɲaameŋ. Adama te taa jee jiibee la. Moo te taa jee jiibee la. I bi jee i be n na kodoo tiɲaa la doroŋ. So Adama Barrow ka bankoo samba ɲaameŋ, a ɲaa ka a sii bankoo la kuwolu la ɲaameŋ. Bankoo diŋolu be fitinaa la, bankoo diŋolu be tiɲaa kaŋ, bankoo la naamoo be kasaara kaŋ. A maŋ keyaa, a maŋ worry. Sirifo Sonko be wo le ɲaama Brikama Area Council. Naafikiyaa, ka moolu fayi ɲoo kaŋ, ka moolu dammaalu dundi ɲoo la. Sirifo maŋ tara feŋ na Brikama Area Council. Ali te wo loŋ na fo niŋ n loota platform to, n be Sirifo bo la ali ye ɲoo to. N ka m batu le domandiŋ doroŋ. Niŋ n be office to, ali ye Sirifo Sonko tomboŋ. Niŋ ali ye Sirifo Sonko tomboŋ, a be diyaa la ntolu ye baake. Lamin Touré, n lafita wo le la, wo le n be deeriŋ ŋa n ɲaa ka Sirifo la. Ali be ɲiŋ diyaamoo miŋ bee la teŋ, Sirifo be dookuu la, Sirifo ko teŋ. Niŋ n loota platform to, niŋ ŋa Sirifo fo ali ye, ali be a loŋ na Sirifo maŋ ke feŋ ti. Sirifo Sonko maŋ ke feŋ ti. Sirifo Sonko buka feŋ initiate noo a faŋo ye. A buka feŋ miira noo a faŋo ye ka naa a samba council. Sirifo, niŋ ali taata n na council sitting, ali ye n na council sitting na record bondi. Ali be a je la, ali te feŋ je la jee ko Sirifo Sonko as a chairman in Brikama Area Council, a ye ɲiŋ ne create council sitting, a naata council sitting, council le ye a discuss, i ye motion o pass a la. A maŋ soto council sitting biriŋ Sirifo ye a soto Brikama Area Council. A nene maŋ dookuu samba naŋ jee miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ. Ali ka ɲiŋ dookuwo miŋ bee je, CEO le mu aniŋ councilolu. Councilolu le ka a create, i ye motion o pass a la, a ye ke. Sirifo nene maŋ kuu miira. Anduŋ niŋ ŋa motion o pass, a keta luwaa ti, niŋ ŋa a push, Sirifo le ɲanta tara la n niŋ council teema, CEO niŋ a la moolu teema, fo ɲiŋ keta le fo a maŋ ke. Niŋ CEO te wo dookuwo ke la noo, CEO is the technical body. Ate le mu technicien ti miŋ ye a loŋ ko a be wo dookuwo jiibee la fo council be a ke la noo, fo i te a ke la noo. Niŋ i te a ke la noo, CEO must get back to the chairman ka a fo a ye ko council le ye motion o pass, ɲiŋ luwaa miŋ i ye a pass puru dookuu kaari la ɲiŋ, a te ke la noo, council te a ke la noo, because I'm the advising body. Ate le mu technical body ti miŋ ye a loŋ ko a ka advice dii. Anything niŋ a naata council, CEO le responsible ti a la. Ate le ka advice. Ate le be ɲewo bundaa to. So niŋ ntolu ŋa luwaa pass, feŋ wo feŋ ne lafita a ye ke, CEO ɲanta a jiibee la fo a be ke la, fo a te ke la noo. So niŋ a ye wo fo Sirifo, Sirifo ɲanta muru la ntolu kaŋ ne ka a fo ɲiŋ maŋ ke noo. Bari Sirifo nene maŋ wo faŋ ke. Ŋa kuu jamaa le tadaa, ŋa a landi, ŋa luwaa pass a ye, i maŋ tara taama kaŋ, Sirifo nene buka muru ntolu kaŋ ka a fo n ye ko ali ye luwaa pass ɲiŋ miŋ na, a maŋ ke. A nene maŋ soto. Hani. So Sirifo maŋ capable, a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si maraloo ke noo. Sirifo maŋ wo miiroo soto. Niŋ Sirifo ye lafita a la ɲimi, a la dookuwo je la, i ye a tara a ye paree, a be ke musu kooloo ti office kono. Ka musoolu call doroŋ, ka i call doroŋ, a ye paree a be siiriŋ. Niŋ i taata a ko n be busy riŋ ne, telefonoo doroŋ. Telefonoo doroŋ. So Sirifo be wo le ɲaama. Anduŋ Sirifo, ŋa a je le a be cekoolu bondi kaŋ Brikama Area Council, a ko Sirifo Sonko be dookuwo la, wo ka cekoolu le dii. Bari wo cekoo miŋ Lamin Touré be a bondi la, wo nte saayiŋ kuu ti, wo meeta le. Cekoo fanaŋ sotota ɲaameŋ, Lamin Touré maŋ a loŋ cekoo sotota ɲaameŋ. I ye a loŋ niŋ i be moo promote la, i ɲanta a promote la miŋ na, wo le mu miŋ be keeriŋ wo fo a ma. Miŋ te keeriŋ kana wo fo a ma. Cekoo miŋ Lamin Touré be a bondi kaŋ, Brikama Area Council la kodoo nte. Na social committee, sorry, environment committee, ntolu le be wo kono. Ntolu le taata geology ka a fo i ye ko, n lafita ali ye fata na beroo niŋ na keɲolu la. Kaatu a maŋ Brikama Area Council nafaa feŋ na, a maŋ West Coast nafaa feŋ na. Ali be muna faŋ ka West Coast la resources le la, a maŋ West Coast nafaa feŋ na. Na committee, i ye a loŋ committee le ka soto, député le ka committee le soto. Council le fanaŋ ka committee le soto. So committee miŋ ye a loŋ ko environment committee miŋ marata wo tundoo la, ntolu le be wo kono, ntolu le taata geology. Niŋ i kecaata, n ko i ye fata le, i ko no, i si percentage dii n na. Wo le mu 25% ti, n ko hani, n faŋ sunta i te n so la noo wo la. So niŋ i maŋ beŋ, i ko ŋa beŋ nuŋ Ministry of Local Government and Land. Itolu bi taa jee, i maŋ feŋ fo ntolu ye, i taata n kooma le. Biriŋ i taata n kooma, i niŋ Ministry of Local Government kata, ala Musa Drammeh mu tilimbaloolu ti. Musa Drammeh ye a kata jee ko i si 20% dii Brikama Area Council. Wo 20% o, geology naata wo le samba naŋ 7 million. Ɲiŋ 7 million o, i ko i ka beroo bii, keɲoo bii daameŋ. Ɲiŋ kodoo ɲanta taa la wo tundoolu to puru community ye i munafaa a la. Bari saayiŋ i be a dii la councilolu le la. Wo councilolu i be wo kodoo dii kaŋ wolu le la. So wo kodoo, Monchara Jiba ye a taa, a taata clinic o loo wo la aniŋ ka kuraŋolu niŋ feŋolu extend. Wo 7 million kono. Wo 7 million o, moo Bojang ɲanta 2 million soto la wo 7 million kono. Bari i ka i la development plan ne samba, i la development committee miŋ ye a loŋ ko i la VDC le ka a loo. Ite council o ka ke chairman o dammaa le ti jee. Wo development committee le ka i la plan o ɲiŋ dadaa ye a samba council. I la account o yele. I si a je i ye kodoo taa i ye a ke i la account o to i ye dookuwo ke a la. Modou Bojang maŋ wo le ke. A ɲaa ka si wo kodoo la a fili jee. Monchara ye wo ke i ye kodoo dii a la. Kante ye a ke i ye kodoo dii a la. Kante ye garden o niŋ marché loo. Lamin Dibba ye a ke i ye kodoo dii a la. Lamin Dibba ye pompoo niŋ jiyo niŋ kuraŋolu extend Pirang. So ɲiŋ kodoo mu wo le ti, Lamin Touré. Ɲiŋ maŋ ke Sirifo Sonko la kodi ti. Sirifo Sonko buka i miira noo dookuwo la miŋ ye a loŋ ko, komi moo ka sii ka i miira, ka dookuwo plan, ka a fo ko, ok, m batu ŋa miira, miŋ ne si ke noo. Sirifo buka wo ke noo. Sirifo maŋ, he is not technical in that sector. Wo section o ɲiŋ. In that section, Sirifo maŋ technicality soto wo to. You understand? It's not taking, a maŋ technique soto, m ka a fo ɲaadii, a maŋ technique soto wo section o to. Komiŋ section o miŋ ye a loŋ ko, you have to be a very good, you know, thinker, a very good thinker. Miŋ ye a loŋ ko, your thinking have to move to a very wonderful creation. Komiŋ ka creation o ke kuu la miŋ ye a loŋ ko, a be ke la, you know, dookuu la fannaa le ti, like, i be council le, Sirifo be council le. Ok, batu ŋa daŋ jiibee baŋ, ŋa miira ŋa daŋ jiibee, meŋ si loo noo jaŋ, wala meŋ si ke noo jaŋ. Sirifo maŋ wo miira siifaa le soto. A maŋ wo creation siifaa le soto in his thinking. Sirifo ye miŋ soto wo le mu, ka sii ka i paree, ka bayi ɲiimaa le saŋ ka i paree ka sii office o kono. A bee ke telephone o ti. Lamin Touré, m maŋ lafi ŋa Sirifo la koleyaa kono, marali jawoo kono. N niŋ miŋ bee struggle ta for 22 years. N niŋ miŋ bee buutee ɲoo la, ye m bayi, ye n soroŋ. Moolu borita ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Moolu ye baayooyaata, doolu faayooyaata. Ye doolu diŋolu faa, ye doolu baalu faa. N niŋ Adama be wo le kono. Adama ko a be bankoo ɲaafita la, ŋa naa Adama tambindi aniŋ nendiyaa baa be platform o to. A be a fo la n ɲe moo faa niŋ moo buutee be baŋ na jaŋ ne, bankoo la daamoo be bankoo dookuu la le. Bankoo diŋolu lafita miŋ na wo le be ke la. Ŋa wo Adama Barrow le tambindi. Wo le be bankoo tiiɲaa kaŋ, a be bankoo kasaara kaŋ, a be bankoo la daamoo tiiɲaa kaŋ. Wo le be siiriŋ bankoo diŋolu kuŋ kaŋ ka i niyo toorandi. Wo le balanta ka bankoo diŋolu la baluwo sooneyandi, ka jaatikendeyaa bundaa sooneyandi. Wo le balanta ka bankoo diŋolu taa ka jaaraloo bundaa sooneyandi. Wo le ka bankoo diŋolu la daamoo taa ka a kasaara tenteŋ. A kuwo balafaa warata baake a niŋ a miiroo. I ye moo miŋ sindi, niŋ moo miŋ be koleyaa kono, i ye a tambindi. A ka miŋ fo a karanta, a karanta baake. Bari a karanta miŋ na, wo le mu kana ke koleyaa laa kuu bankoo diŋolu kaŋ. Bankoo diŋolu maŋ ɲiŋ expect de, maŋ ɲiŋ miira de. Ntolu niŋ Adama bee be miŋ kono. Adama ye naa wo laa kuu ntolu kaŋ. Hani Adama buka i miira faŋ. Hani a maŋ balafaa faŋo domandiŋ soto. Ka a fo batu ŋa balafaa moolu ye, ŋa a try domandiŋ pour koleyaa bo laariŋ bankoo diŋolu kaŋ. Because niŋ a be balafaa soto la, jaatikendeyaa bundaa le foloo a ɲanta suutee la niŋ jelu la. Niŋ a be balafaa soto la, a ɲanta suutee la niŋ jiyo la karoo la foloo. Niŋ a be balafaa soto la, a ɲanta suutee la niŋ kuraŋo la karoo la foloo. Niŋ a be balafaa soto la, a ɲanta balafaa soto la diŋolu minnu ka deport, i maŋ ɲaŋ na ka deport kaatu bankoo be koleyaariŋ ne. Bari Adama buka ɲinnu bee jiibee a ɲaa la. Adama maŋ balafaa le faŋo soto ɲiŋ bankoo ye, saka a si a miira bankoo be dookuu la ɲaadii. Wo naŋ ka a le ko, Adama nene buka i miira ko problemoo miŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a be baŋ na ɲaadii le. M be ɲiŋ problemoo solve la ɲaadii le. Koleyaa miŋ be jaŋ, fitinoo miŋ be jaŋ, m be a baŋ na ɲaadii le. Anduŋ i te a baŋ na noo i niŋ moolu maŋ kacaa. I te a baŋ na noo i buka korosiroo ke. I te a baŋ na noo i maŋ i lamoyi moolu la. I te a baŋ na noo niŋ a tara duŋ ko i maŋ funti ka bankoo diŋolu ɲininkaa bankoo diŋolu la problemoo la, anduŋ i te a baŋ na noo niŋ i maŋ balafaa soto, i te a baŋ na noo niŋ i maŋ hiinanteyaa soto, i te a baŋ na noo niŋ i maŋ beteyaa. Niŋ i keta moo jawoo ti, i te a baŋ na noo, because moo jawoo nene buka lafi ɲaato taa la. Ɲaadii, ate ka lafi le a dammaa ye a soto, moolu ka a soto. Minnu ka a soto, wolu ka bula ate noo kaŋ, i jommaa ka tara a noo kaŋ. Moo jawoo be wo le ɲaama. Moo jawoo niŋ a ye sotoo ke rek, moo buka i munafaŋ noo a soto feŋo la. Aduŋ Adama Barrow be wo le ɲaama. Niŋ moo jawoo ye sotoo ke, moo buka i munafaŋ noo a la, because muŋ ne mu, a buka lafi moo doo ye a soto ate koolaa. Ate ka sii wo kaŋ ne, wo le naa ka dulaa bee sisi le. So ali a jiibee, bankoo diŋolu minnu ka i la daamoo doo, wo daamoolu be laariŋ mansakundaa, mansakundaa ka dookuwo ke wolu la. I be wo le talaa kaŋ tenteŋ ka ɲoo doo taa la. Ntolu miŋ be n na kodoo kafuŋ kafuŋ kaŋ ka a joo, ntolu maŋ n na kodoo nafaa soto. Ntolu be koleyaa dammaa le kono. Anduŋ mansakundaa le ka baluwo sooneyandi. Ate le ka feŋo bee sooneyandi bankoo kaŋ. So ali ɲiŋ jiibee doroŋ. Adama nene buka sii a niŋ cabinet ka bankoo la koleyaa kacaa, a nene maŋ soto. Ali cabinet ɲininkaa, ali i ɲininkaa. Biriŋ vice president naata, ɲiŋ kutamaa naata fo a keta, wo ye ministers kumandi a niŋ i siita. A ye ministers kumandi a niŋ i siita, a maŋ bankoo moo kumpa de, biriŋ a ye i kumandi a niŋ i siita, i ye miŋ discuss ŋa a loŋ ne. Bari m buka a moyi ko Adama niŋ cabinet siita le a niŋ i kacaata bankoo la koleyaa la, moo nene maŋ a moyi. Bari biriŋ vice president niŋ i siita, Badara Joof, ŋa a kalamuta le de, a maŋ maabo. Woto niŋ Adama Barrow fanaŋ ye a ke a te maabo la, m be a loŋ na wo le ɲaama. Woto Adama buka a ke le fereŋ. Wo le mu mansakee ti miŋ be bankoo samba kaŋ. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. A kuwo balafaa warata baake. Assalamu alaikum. Niŋ koleyaa kuwo le mu, Adama Barrow ye a ɲaa kaasi a bee la le, koleyaa be lafaa la. Niŋ a tara nuŋ ko koleyaa ɲiŋ jokosita le a maŋ naa foloo, Adama Barrow ka koronto le wo koleyaa ye naa laa bankoo diŋolu kaŋ. Kaatu a faŋo le ka moolu push pour wo koleyaa ye naa laa bankoo diŋolu kaŋ. Wo le mu deportation o ti. I be koronto le i ye moo deport pour itolu ye kodoo soto. Baluwo be koleyaariŋ. Adama Barrow ko ate te baluwo daa talaa la ne, i te duŋ na noo ka price control ke, ɲiŋ fo le live. Wo le naŋ ka a le niŋ koleyaa miŋ jii naa, Adama ka koronto le wo koleyaa ye futa. Jambandoo miŋ a ye waafu nuŋ 700 seruŋ. Ɲinaŋ Adama Barrow faŋo loota ko jambandoo 2000. Ali ɲiŋ jiibee de, a be koleyaa samba kaŋ pour a ye naa laa n kaŋ, koleyaa. Booroo minnu buka soto lopitaanoo to, Adama Barrow balanta ka booroo taa ka kodoo dii health sector la, i ye taa i ye booroo ke lopitaanoo to, i be n na kodoo tiɲaa la, Docteur Samatoolu be kasaaraloo ke la jee, Docteur Karlo a ka a fo moolu ye ko, musoolu ke ka laa i faa lopitaanoo, wo nte tooɲaa ti, haa, i be politikoo la. Ali ɲiŋ naafikiyaa jiibee, ɲiŋ fanaŋ ye a kumoo, i be n na kodoo tiɲaa la, i be a talaa la doroŋ. I ka koleyaa taa ka invite pour a ye laa n kuŋ kaŋ. Saayiŋ booroo te saŋ na de. I ko i be politikoo la, wo le miŋ ti i maŋ paree ka booroo le saŋ ka a samba jee. Saayiŋ koleyaa be laa kuu la n kaŋ ne. So a ka koleyaa invite le, puru a ye naa yeleŋ n kaŋ. Ate be jele la doroŋ, a be a kuŋo dimi la, a be domoroo domo la, supu kanja busa la. Niŋ Adama je faŋ ka a loŋ ko domorilaa loŋ. So ate maŋ bankoo ɲaa soto. Ntolu be baluu kaŋ teŋ ne. A be bo la le de. A be bo la le. A bo waatoo be sii la, niŋ a siita. Wo luŋ i be a fo la le ko, wo dindiŋ daa siyaariŋo miŋ ka diyaamu Brikama. Yaara a ka miŋ fo tooɲaa le mu. N na kuwo ka moo doolu dimi. N na ɲiŋ diyaamoo ka doolu dimi, a ka doolu fitii. Ŋa moo doo je, NPP-nkoo loŋ. A la friend ko a ye, n batu ŋa honorable la audio kii, a ko a ye, no, ɲiŋ na kumakaŋ ka nte batandi baake le, a ka n disturb le. A ko n na diyaamoo ka a batandi le, NPP-nkoo loŋ. A ko a ka tough time le dii a la. Because a buka a loŋ a be n jaabi la ɲaameŋ diyaamoo kono. Anduŋ n ka minnu samba naŋ a ka a batandi le. A fo fo la teŋ a ko a ye ɲiŋ na diyaamoo ka nte disturb le, a ka n batandi le, a ka n dewu le. NPP-nkoo le ka ɲiŋ fo. Because miŋ ne mu n be tooɲaa miŋ fo kaŋ. Moo doo fanaŋ ye n call Europe, a ko n ɲe ko, n niŋ moo le be ɲoo kaŋ, NPP-nkoo loŋ. Niŋ n be i la audio lamoyi la, a ka move le, a ka taa le, a buka lafi ka i lamoyi la. A ko a ye ko boy, bari miŋ ne be kelema, a ko a ye ko no, ɲiŋ na kumakaŋo ka garaawu baake le, ɲiŋ daali nte buka lafi ka lamoyi ɲiŋ na. A ko a ye no, because a ka tooɲaa le fo. Ali buka a loŋ ali be miŋ fo la. So, ali na kuwo ka doolu dimi le, bari luŋ be sii la i be a fo la le ko, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n ka tara moolu advice kaŋ ne puru i be looriŋ miŋ kaŋ i ye bo wo kaŋ, wo le mu Adama Barrow ti aniŋ a la mansakundaa. Wallahi, feŋ te keriŋ bankoo kaŋ. Bankoo be tiɲaa kaŋ ne. Bankoo be tiɲaa kaŋ baake le. A be muruŋ kaŋ kooma baake le. Bankoo be koleyaariŋ baake le. Ali ɲiŋ jiibee, 88 billion i ka wo le fo teŋ, 88 billion. Wo ye Gambia faŋo dookuu le a baŋ, n maŋ tara caanoo faŋo la. 88 billion. Wo maŋ Gambia dameŋ dookuu Gambia, wo be daŋo be doo a la le. Saayiŋ wo kodoo bee ka ɲoo donta a la le doroŋ, ka ɲoo donta a la doroŋ. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. Billahi wallahi tallahi. Ali ko Adama Barrow. Gambia minista ka moolu ɲaawali. Moolu miŋ ye taa dookuu la, director ka moolu ɲaawali, police ka loo ka moolu ɲaawali, ka moolu provoke, ka loo ka a fo bankoo dindoo le, n be ali ke la teŋ ne, niŋ ali funtita n be barbecue le ke la. President ka loo ka moolu provoke, ka a fo ali ye a kuyaata ali ye, a diyaata ali ye. Gambia dammaa le ye a soto. Gambia. Moolu minnu ka ite joo. Wo le be tenkundiŋ, i si kuwo bee dundi, i ye dammaa le fayiɲoo ke i be tenkundiŋ, i be jiibee kaŋ. Hani wo ye ka i suppress, i ka bula i noo kaŋ ka i dete, i ye a muta ko i maŋ haaɲi, i te kuu noo la i la. Biriŋ Sri Lanka la moolu wulita, muŋ ne president maŋ bori? A borita le. Soojaaroolu bi jee ɲaa wo ɲaa, bari president borita le de. So jaŋ fanaŋ, ali ye a muta ko n maŋ haaɲi, n silata, n maŋ sila, a maŋ ke ko n silata le de. Hani saayiŋ ɲiŋ jusoo le maŋ duŋ n na walla time le maŋ sii, miŋ be a tinna n be funti la, puru ŋa mansakundaa challenge, ŋa a je ko mansakundaa step down. Tiɲaaroo be keriŋ ne. Kuu jamaa le be keriŋ ɲiŋ mansakundaa kono, miŋ jarata mansakundaa ye diyaakuyaa jii. Tilimbaliyaa jamaa le be ke kaŋ, miŋ jarata Gambiyanoo ye funti mansakundaa ye jii diyaakuyaa. Kuu fuuriŋ jamaa le be ke kaŋ. Bari niŋ i ye a je n ka a fo ali ye time o maŋ sii, hani bii bankoo diŋolu, bataa miŋ be i kaŋ a dasata le domandiŋ. A dasata le. Niŋ bataa danna tambita foloo baŋo la n ka taa biti joo ye siloo kaŋ, n ka ɲampi ɲoo kaŋ, ka ɲoo la feŋo buusi a la. Niŋ wo bataa jurumita n kaŋ, wo luŋo le n be funti la ŋa mansakundaa bondi jee. Ali sii rek, ali ye a je, ali continue ɲiŋ bataa la rek. Ali ye muɲa bataa kono. Ali ye tara baluwo la ɲiŋ batoo kono. Ali ye a bee ke suuɲaaroo be faariŋ bankoo kaŋ. Konnanteyaa bi jee, tapaleyaa bi jee. Feŋ maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ fo tiɲaaroo niŋ suuɲaaroo niŋ tapaleyaa. Bankoo la naamoo be jurumuriŋ, bankoo kodoo be jurumuriŋ, bankoo la mansakundaa bulu. I dammaalu ka a talaa ye bankoo diŋolu fili jee be ŋa beriŋ. Wallahi, niŋ i ye a je n be siiriŋ, hani saayiŋ domandiŋ ne ka domo. N si duwaa diaspora ye de. Diaspora ko, wo le ko domandiŋo siita de. Bari Adama Barrow kana a miira ko n silata i la de, n maŋ sila de. Luŋ be sii la, wo luŋ i faŋo be a fo la le ko, Honorable Omar Darboe nene ka ɲiŋ fo le, ko n ɲanta ŋa hakiloo tu le la, ŋa ɲaatiliŋ bankoo diŋo la, ŋa i horoma, ŋa i buuɲaa, ŋa i la ɲantoo dii i la. Bari n ka forcé miŋ la ka wo te ite kanandi la, wo te i bo la, anduŋ wo te a tinna i ye succeed. Yankuba Bajo dammaa ma la kiitiyo maŋ ɲaŋ na ka ke de. N ko korokiŋ buuboo le taa kiitiyo la. Adama Jiba ɲaa ka sindi ɲaameŋ. Korokiŋ buuboo le taa kiitiyo la. Moolu minnu be system o kono, moolu faŋ ye i buutee la naafuloo tiɲaa. I la wo miŋ be i bala jee, wo chief protocol o. A muta i ye taa kiitiyo la, i ye moolu la naafuloo le suuɲaa jaŋ. I bee taa kiitiyo la. I maŋ ɲaŋ na tara la i bala. Selective justice le woto Adama Barrow, i maŋ ɲaŋ na ka moolu bondi ɲoo koto, i maŋ ɲaŋ na ka moolu fesandi ɲoo ti. Miŋ be i bala, wo keebaa miŋ be i bala. Kabiriŋ Yaya Jammeh waatoo a be protocol yaa la. Anduŋ a sonta ko a ye naafuloo le tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. A samba kiitiyo la. Minnu be system o kono, i samba kiitiyo la. Yankuba Bajo le dammaa nte de. I samba ŋa naa a je ko tooɲaa sabati, bankoo diŋolu be soŋ ko tooɲaa ɲanta sabati la. Biriŋ i be soloo sandiŋ lipa la i be a faa la. A be diyaariŋ, ali be jele la. Ali ye suboolu ɲimi, ali ye kodoolu domo. I ye ali nene niŋ wo la. Bii ali ye a regret le, ali ye ali buloo loo a kaŋ. Yankuba Baji niŋ a la moolu ye kiitindi meŋ be soroŋ kaŋ. Kaatu i ye moo le faa, i ye moo le buutee. Ok, Adama la system o miŋ be a kono bii, i fanaŋ be labaŋ na teŋ ne. I fanaŋ nene be kiitindi la teŋ ne, i ye moolu la naafuloo joo. Minnu ye moolu buutee, i ye security liŋ, i ye i kiitindi. I ye moolu miŋ buutee, i ye i joo, i ye i soroŋ. Duniyaa ka taa teŋ ne. Ali a jiibee de. Yankuba Baji, biriŋ i be buuteeroo la, i maŋ tara jele kaŋ. I be suboo ɲimi la, i be jele kaŋ, i baroo be firindiŋ. Niŋ diyaata i ye kori ke, moolu maŋ haaɲi i la. Hani i ye dee ka maabo le. Bari i nene maŋ a loŋ ko bii i nene be sii la, ko i nene be kiitindi la le, i be soroŋ na, i fanaŋ be koo dii la i la dimbaayaalu la le. I nene maŋ ɲiŋ miira. Bari i be tawulaayaa la, i ɲanta a miira la le, mansa jelu le tarata duniyaa kono. Mansa jelu le ye mararoo ke duniyaa kono. Wo mansakee labanta ɲaadii le, aniŋ mansakee doolu labanta ɲaadii le. Aniŋ niŋ i ye tiiɲaaroo ke, i ka labaŋ muntoo le. Aniŋ niŋ i be miŋ na, i ye a loŋ ko luwaa nte, niŋ i ye i muta, i ɲanta miŋ na ke la, i ɲanta ka kele. Woto miŋ keta ɲiŋ doŋ na, wo le ɲanta ke la ɲiŋ système doo miŋ be a kono. Système wo niŋ a maŋ correct, i be correct la luwaa bundaa le to. Niŋ ali balanta ka n na luwaa taamandi, ali balanta ali ye a koo dii n na luwaa la, ali be luwaa tiiɲaa kaŋ, ali be n na naafuloo tiiɲaa kaŋ. Ali ko semboo le be ali la. Bari bankoo diŋolu be tenkundiŋ, i be silence, i be ali jiibee la. Ali ye a muta ko i maŋ haaɲi. Anduŋ itolu le ɲanta i la mansakundaa buusi la Adama Barrow la mansakundaa la. Bari n siita ŋa n ɲaa kasi, n be tenkundiŋ, ali ko n maŋ haaɲi, n buka haaɲi. Ali ko Gambiyanoolu ka diyaamu le, i dooteyaata le. Niŋ luŋo miŋ na jusoo dunta n na, wo luŋ mansakundaa te sii la jaŋ de. Because ali ka n je wo le ɲaama, i maŋ haaɲi, jusu te i la. Ali be nonsense ke la, niŋ i ye i miira Gambia la. Minister ka moolu ɲaa le ka kuma baa fo moolu ye. Anduŋ wo moolu, victime be kumboo la suuta tiliŋ. Adama Barrow ye ɲaa kasi i la. A maŋ soŋ na ka i jiibee faŋ sako ka i daa moosi. Ka i daa moosi i ye i deyi. Hani, a te wo ke la noo, because a maŋ a londoo soto m be ɲinnu deyindi la ɲaadii le. I be i deyindi la ɲaameŋ wo le mu, you have to give them their necessary material, their necessary things, their needs, what they want. I be wo le ke la i ye, i si a je i ye i deyi. Bari, no, i te wo ke la de. Anduŋ i be miŋ ke la wolu ye, a maŋ ke ko i be a ke la i la niidiyaa la, luwaa le be i require la pour i ye wo ke. Luwaa, constitution requirement le be wo semboo dii la ite la pour ite ye wo victimoolu taa i ye i deyindi. I be i deyindi la ɲaadii, compensate. Compensate them. Consider them. Respect their opinion. Listen to them. Go and ask them. Taa i ye i ɲininkaa. I lamoyi i la. Soŋ i la kumakaŋo la, i tolerate. Bari Adama buka ɲiŋ victimoolu maafaŋo faŋo le jiibee, because Adama ka a je le ko ɲiŋ victimoolu mu UDP-nkoolu le ti. Anduŋ Adama buka UDP-nkoolu je ko Gambiyanoolu le faŋo moolu ti. Adama ka a je ko UDP-nkoolu mu bankoo dindiŋolu le ti, i maŋ bo Gambia. So Adama niŋ a be i jiibee la as UDP-nkoo, a ka i je wo le ɲaama. So bari Adama ka miŋ bee miira UDP-nkoolu la karoo la, Adama le faŋo be wo ɲaama. Niŋ UDP-nkoolu maŋ ke banku diŋo ti, luntaŋo lemu, bankoo dindiŋo lemu. Adama le maŋ ke banku diŋo ti, anduŋ luntaŋo lemu a ti, bankoo dindiŋo lemu a ti. Because bankoo fele a be tiɲaa kaŋ, Adama maŋ a dadaa noo. Anduŋ UDP be miŋ na ko lemu bankoo ye dadaa. Woto jamaa le ye ŋaniyoo soto bankoo ye, n lafita bankoo ye dadaa, bankoo be tiɲaaroo miŋ kono a ye bo jee, naafuloo be kasaara kaŋ ne. Bari bankoo la naafuloo be kasaara kaŋ, a be tiɲaa kaŋ, konkoo niŋ mindoo be moolu la. Senelec be bataariŋ, jaatikendeyaa bundaa be tiɲaariŋ. Moolu maŋ tara dookuu la, dookuu maŋ soto. Mansakee miŋ be jee a ɲaa ka saa, a nene buka sii ka a discuss. A nene niŋ a la cabinet buka sii ka a discuss. A nene buka minister kumandi ka a discuss. Jamaa le lafita ɲiŋ bankoo la, jamaa le mu bankoo dindiŋo ti. Adama Barrow, very simple. The response is very simple. Jamaa la party ka muru ŋa kaŋ, ka a neŋ ka a kajafi. NPP, NPP le ka muru Adama Barrow kaŋ, miŋ ne i ka a kajafi ko, itolu bataata Adama, a maŋ i nafaa feŋ na, a maŋ i consider. A buka i jiibee, i maŋ dookuu soto. Koleyaa be keeriŋ, ɲiŋ koleyaa be keeriŋ, a ye m bee le maa. Wo le naŋ ko NPP le ɲanta ke la moo ti m be Adama Barrow bondi la. Wo le ka a loŋ ali le, minnu ka miliyoŋolu dii i la, i naata le baŋ. Ŋa a fo ali ye jaŋ ka ali ko, ali ka a loŋ, ali ka kodoo dii i la. Adama Barrow be suulariŋ ali la ɲiŋ waati dantaŋo la, niŋ a tambita a te suula la ali la koteke. Bii alikaali ti jee ka taa miŋ ye ka kodoo dii a la. Seefu ti jee ka taa kodoo dii miŋ na. Bari n ka naa duŋ electionoo miŋ kono, n ka naa duŋ council electionoo miŋ kono, n ka naa duŋ chairman electionoo miŋ kono, a be sii la, i be funti la ali kaŋ koteke, alitolu seefoolu niŋ alikaaloolu, i ka kodoolu dii ali la, i ka a fo ali la campaign-oo ke n ye, n lafita n na candidate-oo ye win, n lafita NPP la council-oo ye win, n lafita NPP la chairman-oo ye win. I be wo le ke la ali la koteke. I ye a loŋ i maŋ a la time-oo soto. Bari i be naa muru la ali kaŋ koteke a te bee la. Niŋ wolu fanaŋ taata fo i winta, i be i koo dii la le, i te ali la time-oo soto la fo sanji 5 koteŋ. Saayiŋ wo le mu marali siifaa ɲaadii ti. Saayiŋ ite alikaaloo ɲanta i faŋo je la ɲaadii le? Ite alikaaloo ɲanta i faŋo je la ɲaadii le? Ite seefoo ɲanta i faŋo je la ɲaadii le? Saayiŋ ali a jiibee doroŋ. I ka kodoo dii ite le bankoo la fund. Wo le na Adama maŋ lafi ŋa accountability ke jaŋ, because kodoo miŋ bee ka dii alikaaloo la ka bo bankoo la rankeesoo le kono. Ali Musa Dramé jiibee, miliyoŋo le be a bulu a be a dii kaŋ. A bondi miŋ? Ali Musa Dramé ɲininkaa a bondi miŋ. Ali a ɲininkaa a bondi miŋ. So, woto saayiŋ, fo mansakee ɲanta soŋ na accountability la le baŋ? Mansakee miŋ ye a loŋ ko luwaa muta ka inducement-oo le ke. Fo UDP ye a samba kiitiyo la. Kiitiyo balanta ka loo box-oo kono, niŋ Adama ye kiiti ŋa a fondi a la palaasoo la. Because i ye a loŋ ko a ye luwaa tiiɲaa le ke. I maŋ kiitiyo bayi feŋ kamma i ko technicalities. Miŋ ye a loŋ ko a te ke la noo tooɲaa ti. Saayiŋ miŋ ne ye ɲiŋ saabu? Because luwaa tiiɲaa miŋ Adama Barrow ye a ke, joojoolu be bori kaŋ wo le la ko niŋ ɲinnu niŋ UDP-nkoolu loota box-oo kono, Adama Barrow be boyi la, a te win la noo, because moo bee le ɲaa be Adama la, a be tarakitoolu dii la, a be a fo la nte naata dookuwo le la, niŋ ŋa ɲiŋ dii ali la, niŋ n winta m be ɲiŋ ne dii la ali la, m be lopitaanoo loo la ali ye, m be loojoo le loo la, m be fenkoo le loo la, m be kareeroolu dii la moolu la, m be miliyoŋolu dii la moolu la. Adama Barrow ye ɲiŋ dammaa le ke, a la moolu be duŋ na i be funti la. A kodoo bondi miŋ? Bankoo la naamoo le mu. Bankoo la naamoo lemu. Miliyoŋolu le ka spend meeting dulaalu to. Adama ye meeting miŋ ke Sukuta jaŋ, miliyoŋolu le spend-ta jee. Meeting miŋ ke Foni, miliyoŋolu le spend-ta jee. Anduŋ a maŋ ke bankoo la meeting ti. Bankoo maŋ a kii wo meeting la. Adama be political la, ka bankoo la resources taa ka a use jee. Wallahi Adama la 200 million miŋ be a la account to, niŋ Adama ka ɲiŋ miliyoŋo bee bondi wo to, Sennu Saha la 200 million banta. Adama ye naafuloo miŋ bee tiɲaa ɲiŋ banku kaŋ, biliyoŋolu lemu. Niŋ Adama ka wo bondi a la account to, a ye kodoo miŋ bee suuɲaa ye a ke a la account to, niŋ a ka wo bondi wo to, a buka bankoo taa maa, tenniŋ Adama la account kenseyaata. Bari a buka wo maa de. I ye a loŋ suŋo, miŋ ye opportunity soto, a ye right soto, a ye siloo soto puru ka suuɲaaroo ke. Anduŋ naafuloo be laariŋ kene baa le to, a ɲaa be a la. A ye miŋ maaboo, a buka wo maa, ka taa doo le noo kaŋ koteke ka a lafaa. Niŋ a be spend na, ka taa doo le taa bankoo la rankeesoo kono a ye spend. A buka feŋ bondi a ye miŋ maaboo de. Niŋ a be a bii la, a ka a bii, niŋ a ye 10 taa, a ye luuloo samba a la account to, a ye luuloo taa, a ye wo use. Moofiŋ, mansakee le be tenniŋ aniŋ i la ministersoolu. Ntolu la cabinet la minister ti jee miŋ be beteyaariŋ, miŋ correct, miŋ be bankoo ɲaajoo fita kaŋ, bankoo diŋolu suulata miŋ na i be a ke kaŋ. Ali a jiibee, dookuu te keriŋ. Dontoroo, biliyoŋolu le dontota ɲiŋ banku kaŋ. Ali ko wo le mansakendoo ti. Ali a jiibee doroŋ miŋ be tama kaŋ. Bankoo, Adama ye a ɲaa kaasi bankoo la feŋo bee la. Fitiloo miŋ be jee a ye a ɲaa kaasi a la. 500,000, 200,000, kupoŋo be dii la, i be fueloo taa la free. I niŋ motoolu be boriŋ boriŋ na. Bii Adama Barrow ka taa alikaali jamaa le yaa, alikaali kiliŋ ye a fo n ye ko Adama Barrow ye kumandi la, a ye sikodoo dii i la. Adama suulata la miŋ na, a ye wo soto le. Adama be ali use kaŋ, ka bankoo la resources taa ka a dii alikaaloolu la, aniŋ seefoolu, aniŋ governoolu, aniŋ ministersoolu, ali ka n na kodoo taa, ali ka taa, ali ka a tiɲaa fiiloo kono, ali ka Adama Barrow le faasaa puru a ye tambi. Bii Adama, i buka alikaali too moyi a la, i buka seefu too moyi a la, a maŋ suula ali la, because muŋ ne mu, waatoo miŋ na a ka wo miliyoŋo dii ali la, a ka ali diyaamu moolu ye puru i ye kartee faa, puru ate ye siikuu. Saayiŋ a siikuuta, saayiŋ a jinata ali la le. Ali la salary miŋ a ko a be a joo la, a ka joo le baŋ? Yaayi kompinoolu miŋ ka reeloolu niŋ feŋolu dii i la, i be tuloolu niŋ maanoolu dii i la. Bii yaayi kompini jamaa le, Adama Barrow ka taa jamaa le ka maanoo niŋ tuloolu dii i la? A ye jamaa le samba hijoo la ali kono? Ali a jiibee doroŋ. Atolu miŋ faata a ye fiiloo kono, ali ye moolu neŋ, ali ka moolu kasaara. Ali ye ali baadiŋolu ŋaaji diyaa ko, ali ko i ye kartee faa Adama ye. Miliyoŋolu diita ali la. Bii Adama Barrow buka alikaali too fo, a buka seefu too fo, a buka yaayi kompini too fo. Adama maŋ suula atolu la koteke, because a suulata ali la miŋ na, a ye wo soto le. Wo le mu IEC ye wo le dii a la. So Adama Barrow le be wo ɲaama. Bari kodoo miŋ a ka a dii ali la, Adama ye a bondi muntoo le? Ɲiŋ kodoo bee be kisikisi la le. Luwaa ka ɲiŋ ne fo inducement, Adama ye luwaa le tiɲaa, a ye bankoo la luwaa tiɲaa, a ye a violate, a be moolu la naafuloo tiɲaa kaŋ, puru ate kuŋ kiliŋ nafaa la. So Adama is not a good leader. A maŋ ke ɲaatonka kendoo ti. Wo le na Adama te soŋ na accountability la ɲiŋ banku kaŋ, niŋ ate be siiriŋ. Bari niŋ a bota, m be Adama la kisikisi la. Ɲiŋ miliyoŋolu minnu bee ka kasaara, ɲiŋ 88 biliyoŋolu minnu bee taata dontoroo la karoo la, bankoo biriŋ a faŋo soto fo bii miŋ nene maŋ soto ɲiŋ banku kaŋ, mansakundaa la karoo la, Adama Barrow ka wo record dammaa le break. Dontoroo miŋ ye a loŋ ko biliyoŋo miŋ nene buka donto ɲiŋ banku kaŋ. Adama Barrow mansakundaa ye dontoroo miŋ ke, biliyoŋolu ye wolu le donto, biliyoŋo. Ka biliyoŋo donto ɲiŋ moolu la kodoo la fo a taata fo billions of dollars. Bankoo maŋ tara dookuu kaŋ, bankoo la naafuloo be dontoŋ dontoŋ na ɲoo ye. Moo ite ye i faŋo donto, ye i baridiŋo donto, i la musoo donto. I la departmentoo tooyaa la. So bankoo la naafuloo be talaa kaŋ teŋ ne, a be tiɲaa kaŋ teŋ ne, dookuu te keriŋ. Gambia hani bii jiyo maŋ loo noo. Hani bii kuraŋo be faa la, a be mala la. Kuraŋo la, a be moolu la feŋolu tiɲaa la. Gambianoolu miŋ ye i la right loŋ, i buka mansakundaa samba noo kiitiyo la, wo le mu ka NAWEC samba kiitiyo la, ka ate la feŋolu tiɲaa, because i be i la right loŋ. Anduŋ niŋ i ye tiɲaaroo ke, i ɲanta i samba la kiitiyo la le. Ɲiŋ dinkoolu minnu ka tara siloo kaŋ, Gamtel niŋ NAWEC ka ɲiŋ miŋ siŋ, moolu ka bula i kono, i siŋolu ka kati. I ɲanta NAWEC samba la kiitiyo la, hazard lom. Hazard made by the people. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a ka mantooroo le saabu, anduŋ moolu le ka wo mantooroo ke wo siloolu kaŋ. So, niŋ departmentoo miŋ ye a siŋ jee, niŋ i boyita i baramata, i ɲanta i sue la court le, i ye i compensate. Bari wo bee buka ke Gambia jaŋ. Mansakundaa be moolu kasaara la doroŋ. N na right mu miŋ ti, m maŋ a loŋ, n ka mansakundaa support. Baluwo la koleyaa, miŋ na Sri Lanka ye strike ke, because baluwo be koleyaariŋ jee, bankoo la naamoo be tiɲaa la. Mansakundaa miŋ ɲanta baluwo soonandi la, a balanta ka baluwo soonandi, a be looriŋ siiriŋ moolu la kodoo kaŋ, ka a tiɲaa, komi Adama Barrow be miŋ na jaŋ. So, bankoo be teŋ ne. Bankoo te taa la noo ɲiŋ ko. Adama Barrow faŋo ye muŋ ne ke, miŋ be a tinna a te bula la noo ɲiŋ noo kaŋ, wo le mu, during the time of the campaign, or before m be duŋ na campaign o kono, Adama ye motoolu le saŋ jaŋ. Adama ye miliyoŋolu le dii moolu la, ka a fo i ye ko n lafita ali ye kartee fayi n ye, walla n lafita ali ye campaign o ke n ye. Adama ye wo miliyoŋolu bondi muntoo le? Adama ye miliyoŋolu minnu ke a la account to, a ye i bondi muntoo le? So, wo le na Adama te bankoo la tiɲaa ɲiŋ, a la naafuloo la kasaaroo, Adama te bula la noo la wo noo kaŋ, because Adama faŋo be tiɲaaroo la. Wo le na n ko ali ye ko transparency maŋ soto, anduŋ accountability be bori kaŋ wo le la. They don't want to be transparent in the position and they are running away from accountability. Miŋ ne mu, i maŋ lafi ka tooɲaa niŋ tiliŋo sabatindi, bari i be bori kaŋ encaisseroo la, miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu ɲanta wo kele la. Wo le Adama ka a koo dii ɲiŋ audit report bee la le. Because muŋ ne mu, Adama faŋo dunta ɲiŋ kono le. Adama ye moto jelu le saŋ, a ye million jelu le dii? Musa Dramé ye millioŋolu miŋ dii alikaalolu la, a ye a bondi miŋ? Kono kareerolu niŋ moto feŋolu minnu ka saŋ, i ye a bondi miŋ? Ok, niŋ i ye a jiibee, wo kareerolu niŋ feŋolu minnu bee ka saŋ. Bii alikaali kiliŋ ye a fo. Respecting different opinion. This is essentially in order to understand people's feeling and address their concern among all. Leadership in conflict require building a strong team that can help to overcome potentially challenges. Leadership at all time is based on providing service, which means taking responsibility to address concerns. Therefore, a leader must be prepared to face challenges and how to ensure that they are addressed using the right approaches. So, ali a jiibee. Moolu la ɲanta horomoo la, i ye buuɲaa, i ye i la juu dii i la. But Adama Barrow ye jamaa respect ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow ka loo platform o to le ka politician belittle, ka i disrespect, ka kumoolu fo i ye, ka i dooyandi, ka kumoolu fo i ye miŋ be moolu jutundi la i la. Anduŋ a maŋ ke leadership la butaaraŋ buloo ti. Leadership ɲanta moo bee le respect la, because opposition olu miŋ i ka i maa, i maŋ lafi i ye oppose. I lafita moolu ye jutu i la. I ka naamoo le joo, i ka tax le joo, pour ka ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. Wo tax niŋ naamoo miŋ opposition olu ka laa joo, i be lafi la wo naamoo niŋ wo tax ye put into good use. Niŋ wo naamoo maŋ tara put into good use, wo opposition olu be i challenge na le. Anduŋ niŋ i be i challenge na, i la lapses niŋ miŋ tiɲaaroo miŋ be a la, i be wo le fo la moolu ye. Adama buka lafi moo ye wo fo a ma. Wo le na Adama ka politician olu taa, a ka i dooyandi pour moolu ye jutu i la. Wo le na Adama ka jari a ye ka political party le kumandi sii party la. Wo le na Adama ka jari a ye ka siolu kumandi State House kono, ka a fo i ye sii karilansi dii i ye bo n to. Wo le na Adama jarita a ye ka bankoo diŋolu bula, minnu be a support kaŋ, ka ɲiŋ moo doolu neŋ ka i dooyaa, ka duŋ diinoo kono, ka duŋ diinoo dunkeelu dooyaa. Adama ko palaasoo miŋ be jee, ate te a niyo feŋ laa la, a niŋ a niyo le laa. Bari palaasoo miŋ i ye a niŋ i niyo laa, i tante. Anytime i se bo noo jee le. I ɲanta ɲiŋ ne loŋ na ko, ɲiŋ maŋ ke nte taa ti. Woto n ɲanta miŋ ne ke la, a maŋ jara niilaa la jee. Moolu minnu ka n ke jee, niŋ i ye n bondi jee, n be bo la jee le, niŋ i ye n tu jee, ŋa tu jee. Bari n be n niyo le laa la jee. I be i niyo laa la bankoo la palaasoo to pour muŋ? Public office. Public office, ali ɲiŋ jiibee doroŋ. So Adama ko a be a niyo le laa la jee. So this is a disgrace to the nation because capability in leadership, ntolu maŋ wo soto. A competent leader, ntolu maŋ wo soto. So now when we want to select a leader, niŋ n be leader tomboŋ na saayiŋ, we must select a competent leader. Niŋ i maŋ competent leader tomboŋ, you cannot grow up. Your social economy and infrastructural development cannot, a te taa. Tiɲaaroo dammaa le ka ke, because muŋ ne mu, a maŋ londoo soto, londoo miŋ ye a loŋ ko a be bankoo la income, a be a la income taa la ka a verify. Income miŋ ka duŋ bankoo kaŋ, a ka duŋ ɲaadii le? A ka socialize ɲaadii le, a ka talaa ɲaadii le, development o ka naa ɲaadii le? Saayiŋ ɲiŋ bankoo la income fanaŋ, bankoo faŋo la income, bankoo ka miŋ produce, a ka implement ɲaadii le, a ka taa ɲaadii le? Mansa ɲanta ɲiŋ bee soto la le. I faŋ ka sii faŋo, i ka a je ko, ok, department kaari ka ɲiŋ ne dundi. Like, ŋa a fo jee ne GRA, i ka 13 million dundi. I ye a fo i ye ko 17, immediately 17 million samba naŋ. So, i ye wo bondi muntoo le, hani i maŋ struggle faŋ. So, Adama ɲanta a loŋ na ko, ok, ɲiŋ ne ka 13 million samba ɲaŋ, bari n ko i ye 17 million samba, immediately i ye 17 million samba. That means there are more revenue miŋ ye a loŋ ko a ka taa funny pocket more than 17 million. Jelu le ka taa funny pocket woto, niŋ i ye tax miŋ nene, wo le ka naa. So, ite faŋo la miiroo nte miŋ tandi la, n ka capability le fo ali ye, moo ɲanta faham la le. Saayiŋ i la miiroo nte miŋ tandi la, miŋ na ŋolu tax nene naata, niŋ ko ɲiŋ niŋ wo ye naa. Then, jelu le ka taa funny pocket? How much is going to the funny pocket? Accountability and transparency. This is expected from a leader during conflict in terms of communication and resources management. Moolu ye ɲiŋ expect leader bulu, komi n be miŋ kono saayiŋ. N ko 669 million le tiɲaata. N ko corruption le be Minister of Works, corruption le be Minister of Tourism, corruption le be Minister of Interior. Ɲiŋ corruption miŋ be keriŋ, Adama ɲanta ka miŋ ne ke, accountability ɲanta ke la le, transparency ye landi moolu ye, ŋa a je ko ɲiŋ ŋa ɲiŋ miŋ bula dookuwo la, a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne laa kenemaa ɲaŋ, ko a be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke kaŋ. Ok? Anduŋ accountability fanaŋ a ye a funtindi ŋa a je kenebaa to ko tiliŋo niŋ tooɲaa le be taama kaŋ a la ɲiŋ tundoo to. Bari fo Adama Barrow be wo ke kaŋ jee de baŋ? Hani, Adama faŋo la office o tiɲaaroo be jee. Komi ŋa miŋ fo ali ye, auditor le kisikisiroo ke. I pareeta, kisikisiroo niŋ i ye a ke, niŋ i pareeta, kisikisiroo buka noo kaŋ pour ka tooɲaa sabatindi. So Adama maŋ ke leader ti miŋ ye a loŋ ko a ye accountability niŋ transparency sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Because Adama niŋ a ko a be wo sabatindi la, Adama faŋo be duŋ na problem o kono le. Anduŋ Adama be duŋ na problem o kono le because bankoo ɲanta account la le, anduŋ transparency ɲanta soto la bankoo kaŋ ne. All the leaders must be transparent in your position. And you must be account for it. So that means moo-wo-moo be palaasi-wo-palaasi to, i ɲanta transparency la jee le, and i ɲanta account la le. Niŋ i marata public office la, you must be transparent. Niŋ i marata public office la, you must know that you must be account one day or the other. So, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ite be marariŋ public office la, i ɲanta tiliŋo niŋ tooɲaa le sabatindi la jee. And i ɲanta a loŋ na le ko, a meeta ɲaa-wo-ɲaa i be kontibooli la, and i be kisikisi la le. So, woto public office maŋ ke ite taa ti. Adama Barrow be damaa tanta, miŋ na Adama ka bori kisikisiroo la, miŋ na a balanta ka tooɲaa niŋ tiliŋo sabatindi a la palaasoo to, miŋ na a balanta auditor la kisikisiroo la, miŋ na keekoo dii a la, then woto ate maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ aniŋ tiliŋo, aniŋ a maŋ paree moolu ye account fanaŋ, and you must be account. So, miŋ na ɲiŋ bee ka ke, a ɲanta miŋ tandi la Adama la, wo le mu palaasoo miŋ be jee ite tante. Bankoo diŋolu le taa mu wo palaasoo ti. So, woto i maŋ ɲaŋ na tara la wo palaasoo to, tilimbaliyaa la aniŋ jenkoo, i balanta ka tooɲaa sabatindi. So, woto Adama Barrow, mansakundaa le miŋ ye a loŋ ko, a ka bori transparency la le, he don't want to be stand on transparency. A maŋ lafi ka loo transparency kaŋ, and he don't want to be accounts. So, woto wo mu mansa ɲaa dii le ti, wo le mu mansa ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la cabinet bee maŋ tara tiliŋo niŋ tooɲaa sabatindi kaŋ bankoo kaŋ, and i be bankoo la fanaŋ ɲanta ka ɲininkaaroo ke. Ka moolu ɲininkaa, miŋ mu moolu la problemoo ti. Bankoo ka be miŋ ne fo kaŋ. Wala ne ka advisorsolu soto. Wala ne ka moolu soto minnu ka tara nakiri bala. Wala ne ka ministersolu soto. Wala ne ka moolu soto on the field. Kaatu ite be siiriŋ office kono. So you must be a very good person miŋ ye a loŋ ko a ka question ɲininkaa. Wo fanaŋ ye be leadership la quality kono le. This means a leader must engage other people by seeking their opinion on issues that are particular to the crisis. I ye a loŋ bankoo be fitinoo le kono. So Adama ɲanta moolu ɲininkaa la, ɲiŋ fitinoo be bankoo kaŋ, bankoo be doo ɲoo kono baake le. Miŋ ne ye ɲiŋ cause, moolu be miŋ ne fo kaŋ, miŋ ne moolu la concern ti. Adama ɲanta ɲiŋ bee ɲininkaa la le. But Adama, n ka Adama moyi a ka miŋ ne ɲininkaa ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama nene be ka feŋ ɲininkaa. Auditorolu be ɲiŋ dookuwo miŋ na ka kodoo hapoo fo miŋ tiɲaata departmentolu to. Aniŋ departmentolu keeɲaa kaasi internal auditor la reportsolu la. Aniŋ mansakundaa faŋ kaaɲaa kaasi auditor la reports ɲolu la. Fitinoo le mu bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a bi naa labaŋ na Adama Barrow faŋo le kuŋ kaŋ a niŋ a la cabinet. So Adama ɲanta bula la wo noo kaŋ saayiŋ ne ka a ɲininkaa. Miŋ ne ye ɲiŋ cause, why ɲiŋ kodoo be tiɲaa kaŋ? Road Authority ko, i maŋ i invite biriŋ i be ɲiŋ road siloo ɲiŋ inaugurate la. Coastal Road la siloo. I be complain kaŋ ne. Adama ɲanta i ɲininkaa la, miŋ ne i maŋ ali invite. A ɲanta i kumandi la ka i ɲininkaa. Leader ɲanta question ɲininkaa, a ɲanta moolu ɲininkaa la, miŋ ne moolu la concern ti. I si a je i si maraloo ke noo. Bari leader fanaŋ na ɲininkaaroo moolu la karoo la, a maŋ ɲaŋ na wara la baake. Niŋ a tara nuŋ ko leader keta moo capable ti, a faamuta, a beteyaata, a lafita ka bankoo dookuu. Because question bee be constitution kono le. Bankoo la need bee be constitution kono le. Bankoo la dookuu ɲaa bee be bankoo la luwaa bukoo le kono. Bari niŋ mansakee be ka taa niŋ wo la, mansa ye a koo dii moolu la, a be ka taa niŋ luwaa la, a ye moolu disrespect. Wo mansa buka respectoo soto, a buka buuɲaa soto. Anduŋ a niŋ wo kamfaa le ka faa, a niŋ wo kamfaa le buka wo palaasoo to. Because i be lafi la moolu respect, anduŋ ite maŋ moolu respect. Niŋ i lafita moolu respect la, i be moolu la opinion respect la le. I be moolu la opinion taa la le. Ko, I must respect your opinion because wo le mu ite fanaŋ na miiroo ti i ka naa miŋ samba naŋ. Anduŋ opinion le ka laa ɲoo kaŋ to develop. So moolu la opinion must be tolerated. If you are not someone who is tolerant, you cannot rule the country. Niŋ i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a buka moolu tolerate, ite te moolu mara la noo. Adama duŋ buka moo tolerate. Because Adama niŋ i ye feŋo fo a ye, miŋ ye a la siiraŋo maa, a ka kamfaa le. So Adama maŋ jara a ye time noo baake le. Tubaaboolu ka wo le fo, this means a leader must be conscious of time in order to take decision that can help to address the conflicting situation. I ye a je, i ɲanta i la time taa la baake le, ka situation o jiibee, i be koleyaa miŋ kono, ite be wo koleyaa address la ɲaadii le. Bari ali a jiibee. Ɲoo baadiŋolu be faariŋ bankoo kaŋ. Kasaaraloo be bankoo kaŋ. Adama nene siita ka ɲendiroo address muntoo le. Adama nene NPP faŋ kumandi muntoo le to address that situation. Ka a je ko ɲiŋ koleyaa kuwo be NPP kono a ɲanta baŋ na le. So Adama is not a good leader. I ye a loŋ, we need a good leader. Wo le ye a tinna ko NPP le fo ɲanta wulita ka Adama Barrow challenge ka a je ko a ɲanta siiraŋo bula la le. Because itolu dammaa le be ɲoo baadiŋo dammaa la ɲiŋ ka bula ɲoo noo kaŋ. Wo niŋ bankoo faŋo la problemoo faŋo maŋ kiliyaa foloo. Wo mu itolu la personal problem le ti, because i la individual interest, i be bula kaŋ wo le noo kaŋ ka a je ko Adama ɲanta itolu la promise o ɲiŋ fulfill la le, wala Adama ɲanta itolu la ɲantoo temmandi la le. What about the interest of the nation? Saayiŋ bankoo la interest o duŋ? Bankoo miŋ ye Adama sindi ka i la naamoo joo. So Adama maŋ ke good timing. I ye a loŋ, wo le ŋa a fo ali ye, a good leader must be a very good timer. I ɲanta timing noo la baake le, so that you can address people. I si koleyaa miŋ be bankoo kaŋ, i si a baŋ noo ɲaamiŋ. Because i ye a loŋ, ka napi feŋo kaŋ, ka ɲafari ɲafari, wo te problemoo solve la. Adama niŋ ali ye a jiibee, a ka napi problemoo kaŋ ne, ka ɲafari ɲafari, a te a solve la. Bari Adama ka napi problemoo minnu fanaŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo mu ate la personal interest le ti. Wo le mu niŋ i ko, biriŋ Madi Jobarteh funtita, Example like Madi Jobarteh funtita jaŋ, a ko, Adama Barrow be moolu minnu taa kaŋ palaasoo to, wolu maŋ jari ka palaasoo mara bankoo kaŋ, because wolu le ye bankoo toora. Adama kamfaata, a be ɲiŋ respond na, Madi Jobarteh respond na ko, Madi Jobarteh lafita bankoo mala la le. A lafita bankoo diŋolu duŋ na ɲoo to le. Muŋ ne na a lafita ka bankoo mala, Adama maŋ wo fo? Muŋ reason ne ye a tinna Madi Jobarteh ye ɲiŋ fo, Adama maŋ wo fo? Madi Jobarteh ye miŋ fo, Adama maŋ wo fanaŋ fo. So Adama didn't take his time. A maŋ a la time taa to respond Madi Jobarteh. So wo le na, it's not a good timer. A leadership, a good leader must be a very good timer. So n ka wo le fo ali ye, fo i ye i la time taa kendeke, bari ate ɲapita kumoo kaŋ ne, because wo mu ate la, wo ye ate le maa. So a la interest le wo ti, a maŋ lafi moo ka ate maa puru moolu ye ate ŋayiboo je, walla puru moolu ye a la boyoo bundaa je, wo le na a kamfaata Madi Jobarteh kamma. So wo le na n ko ali ye ko, a good timing. This means a leader must be conscious of time in order to take decision that can help to address the conflicting situation. Niŋ a ye a la time taa, then a be decision o taa la ka a la time taa, Adama be loo kuu la baake le, a la time taa be suju la kuu jamaa la, kuwolu doolu miŋ ye a loŋ ko a niŋ cabinet ɲanta sii la le, niŋ i ye kata janniŋ Adama be funti la. Adama ka diyaamoo miŋ be ke platform to, Adama niŋ a la cabinet buka sii. Adama ka diyaamoo le ɲaama doroŋ. A ka diyaamoo le a diyaata a ye ɲaameŋ. Okay. A ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a competent le. Wo le na moo competent, moo miŋ jarita ka tomboŋ, ali a tomboŋ. Moo miŋ ye a londoo, a ɲanta ka tomboŋ. I ye a loŋ minnu ka a fo ko, ɲaatonkaa maŋ jala karaŋo la, ite maŋ a loŋ i ka miŋ fo. Kiilaa faŋo le ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, i ɲanta a londoo soto la le, i ye a daajikoo soto. So Adama Barrow, a maŋ ɲiŋ londoo soto, a maŋ a daajikoo soto. Okay? Okay, a good leadership. Ŋa miŋ expect from a good leadership is good timing. Good timing of conflict, that is during difficulty time. Niŋ koleyaa be keriŋ, ite ɲanta i la time taa la baake le. You must be a very good timer. A good leader must be a very good timer. I ɲanta ke la feŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye timing noo baake, niŋ difficult time be keriŋ, niŋ koleyaa be keriŋ. For a good leader, difficult time is a test of responsibility which takes the following steps to overcome the test. A ye responsibilities ɲolu le soto. Okay, you must take a full-time responsibility for that test to be overcome. Wo le mu i ɲanta sinfaa daalu le soto la, i be minnu taa la, puru ka ɲiŋ koleyaa kuwo ɲiŋ bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ali a jiibee, Adama Barrow nene buka sinfaa daa taa jaŋ puru ka koleyaa bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ok, baluwo be koleyaariŋ, baluwo daa be lafaa la. Mansakundaa ye muŋ step le taa jee, ka a je ko ɲiŋ baluwo ɲanta overcome la le? No, a maŋ sinfaa daa taa wo to ka a je ko koleyaa ɲanta bo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. So, wo le mu sinfaa daalu ti. Niŋ koleyaa be keriŋ bankoo kaŋ, i ka wo sinfaa daalu le taa, ka wo difficulties ɲolu taa ka a jiibee, ka time kendeke, nte be ɲiŋ koleyaa bayi la noo bankoo kaŋ ɲaadii le. But Adama never sit about this. He never think about this. He never sit on this. He never think about it. A niŋ kabiriŋ nene buka sii bankoo la koleyaa kuwo la, ka a je ko bankoo be koleyaa miŋ kono, a ɲanta bondi la jee le. So Adama Barrow is not a good leader. A good leader must have all these capabilities. So Adama ɲaatonkoo ɲanta ɲiŋ daajikoo niŋ ɲiŋ fahamoo niŋ a londoo bee soto la le, ka a je ko koleyaa miŋ be bankoo kaŋ a be baŋ na ɲaadii le. Okay?